La graisse, ça va casser là-bas. Voilà la tranche, c'est joli. Ça va pas te couper, hein. Au travers. Oh, regarde! Ah, ça reste balèze quand même, on dirait. En fait, faut jamais se mettre. Ah, c'est Jimmy. Avance en glissant comme ça, t'as toujours les deux pieds au sol. Ah, tu pars, c'est vrai que t'as 50 kg de plus que moi, c'est pas la même chose. Allez, qu'il soit pas trop mouillé quand même. Allez, allez. Ginny, viens. Oh putain, non, ça